Un tlacuache, tururu, tururu, un tlacuache, tururu, tururu, un tlacuache. Dos tlacuaches, tururu, tururu, dos tlacuaches, tururu, tururu, dos tlacuaches, tururu, dos tlacuaches. Bueno, ¿qué sigue? Bueno, ya no hace falta Ángel y Melanie. Sí, sin miedo, pero no pide ninguna. Danielito, tururu, tururu, Danielito, Danielito, ¿Ya aprendió? Danielito y Isaí. Sí, ya la foto, ya tómale foto. Isaí, ponte, posa. Posa. Es tu momento. Es tu momento. De decir que los de la UTT sí saben. Aunque no saben. El chiste es que no lo entiendo. Mejor poner la música y vamos a la música. Aquí, principios básicos para sobrevivir una mañana en la UTT. Y todos los días. Daniel, prepara 2 canciones con Abel ahí, por favor.